Una vez más, la naturaleza no deja de sorprendernos, ya que nos puede regalar maravillosas obras de artes y cosas maravillosas. Por supuesto que los animales no iban a ser menos. Estas maravillosas criaturas nos pueden regalar momentos únicos a través de su hermosa belleza. Y es por eso que en esta lista te mostraré los 7 animales más coloridos del planeta. Comenzamos con esta criatura marina llamada carabela portuguesa, aunque también dependiendo del país donde nos encontremos se le conoce por varios nombres, por ejemplo fragata portuguesa, agua mala, botella azul o falsa medusa. La podemos encontrar en mar abierto en todas las aguas cálidas del planeta, en regiones tropicales y subtropicales de los océanos Pacíficos e Índico. Pero eso sí, no podemos guiarnos por sus hermosos colores, porque hay que tener un especial cuidado, ya que su picadura es peligrosa y muy dolorosa. Este hermoso lagarto se suele conocer como lagarto ventilador de colores o lagarto abanico de colores. Esta especie es originaria del sur de Asia. La característica principal de este lagarto es su mecanismo de defensa, ya que para huir a veces emplea la locomoción bípeda. Esta locomoción bípeda se refiere a andar sobre las dos extremidades inferiores, o lo que es lo mismo, mantenerse y caminar con 2 patas, y no a 4 patas. A esta preciosa salamandra, por sus particulares colores se le conoce como salamandra tigre. Es una especie de anfibio, también conocida como salamandra tigre del este. Su longitud es aproximadamente de 15 a 21 centímetros, incluso pudiendo alcanzar los 33 centímetros. Con sus hermosos colores, es uno de los animales más coloridos del planeta. A este animal se le conoce como pavo real común. Es probablemente el más famoso por sus colores. Podemos decir que es una especie de ave galliforme, y ya desde tiempos antiguos destacó entre los animales, ya que la cola de los machos está formada por un abanico policromado de hermosos colores. Como podemos observar, es una auténtica maravilla de la naturaleza. Este hermoso animal, llamado lori arcoiris, es una especie de ave que se distribuye por diferentes lugares, como Nueva Guinea o Indonesia. A través de unos patrones de coloración de su plumaje la podemos distinguir, ya que tiene unas 20 subespecies. Vive en todo tipo de hábitats, sobre todo en climas tropicales, en especial en selvas lluviosas o zonas boscosas. Suelen formar bandadas de 5 a 20 ejemplares, llegando a medir de 25 a 32 centímetros de largo. Esta especie de ave hermosa es conocida popularmente como el guacamayo macao. Puede llegar a alcanzar hasta 90 centímetros de longitud y 1 kilogramo de peso. La podemos distinguir por su colorido plumaje, ya que principalmente suele ser rojo escarlata, complementado con azules y amarillas de sus hermosas plumas, y verde en las alas y en la cola. Este hermoso animal, conocido como abejaruco, es una especie de ave coraciforme que vive en Eurasia y África. Se caracteriza principalmente por la policromía de su plumaje. Puede llegar a medir entre 25 y 29 centímetros de largo y puede llegar a pesar entre 50 y 70 gramos. Suele destacar por la multitud de colores que presenta. Si observamos bien este animal, podemos ver que su pecho es azul, su vientre es verdoso, su cabeza color canela y su cuello es amarillo. Suele vivir en todo tipo de hábitats, en especial en las selvas lluviosas o los matorrales o climas cálidos. Climas cálidos, ¿cómo va a ser clima cálido? Esta especie conocida popularmente como guacamayao macao, guacamayao,